我就觉得这么 Bos, bos. Where is your friend? My friend. Yeah. Baixa até. 蓝色的还行。白色帽子是你的师傅，师傅还是？ You want this one? Yeah, okay. This one.